Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Eastern Nagaland People Union Dimapur pra koise, June 29 de Western Sumi Hoho aro Chakroma Public Organization pra Eastern Nagaland People Organization area la urban local body de nominee kuria to tai khan la jurisdiction de nalobo koi kena tai khan opposing kuria de Eastern Nagaland People's Union Dimapur khan pra exception kurishe koi ase. Eastern Nagaland People's Union Dimapur pra Dimapur to Naga tribe sob manu la ase koishe. Kun particular tribe pra bi Dimapur de power cholabole nimite nohoile to kun ke bi inika dictate kuribole naparibo koi kena janai dishe. Western Sumi Hoho aro Chakroma Public Organization pra immature aro unsolicited statement dia pra Eastern Nagaland manu general, particularly Eastern Nagaland la manu khan kun manu itya Dimapur de bohi ase, tai khan nimite etu tai khan pra statement dia etu pra tai khan la sentiment hurt kuri dishe koishe aro etu pra Eastern Naga manu khan nalagya unwanted nohoile to outcast inika nishina bhabna kuribole dishe koishe. Nagaland Municipal Act 2023 section 10 clause 3 hisab te state te indigenous inhabitants member ase koile to ki la reason de bi ENPO la manu hoile bi deny kuribole napari koi kena janai dishe aro Eastern Nagaland la manu khan dusra district te pua khan karne kun tu itya ENPO khan pra election abstain kuribole nimite state aro center la bi tai khan etu abstain kuribole nimite resolutions ulai kena ase. Etu pra effect hobo koi kena eku bi directive to dia nai. Urban local body nominee to accept kuribo na demand kuribo na tai khan pra etu reject kuribo, etu la decision to tai khan ENPO Dimapur de thaka khan ke tai khan ke chari dibi koishe. Western Sumi Hoho aro Chakroma Public Organization pra statement dia to highly questionable ase aro tai khan la ulterior motive expose kuria la ase koishe. Duita organization pra state government ke tai khan la municipalities te ENPO area la manu khan to appointing kuribole nimite tai khan refrain kuribi koi kena koa de ENPUD khan pra state government ke huti ase ki municipalities to Western Sumi Hoho aro Chakroma Public Organizations ke belong kuri ase na etu state government pra Naga manu Dimapur te thaka khan karne tai khan la welfare aro upliftment karne etu constitute kurishe, etu banai dishe koi kena huti ase aro etu tai khan la ase koile to ki karne ENPO area manu khan ke urban local body election nominations kuribole nimite etu restricted ase koi kena hutishe. Etu discriminations inika kuria aro bias thaka, etu la mindset thaka karne ketia bi Naga unity nahobo aro society progressive nahobo koishe. Moi khan Naga unity aro society bhal hobole nimite duita organizations pra ENPO la manu khan nimite against kuri kena inika statement dia tate etu to withdrawal kuri lobi koi kena tai khan pra request kurishe. Etu bi clear kuri dishe ki tai khan to ekta civil society ase, tai khan political activities te bi eku bi involve na kuri aro kun candidate parties khan la connection te bi resolutions to kura nai. Sob manu ke bi tai khan la naam to political mileage nohoile to ki la election te bi linking kuri kena tai khan la image to tarnish kuri dishe koile to accountable held kuribo koi kena etu bi janai dishe. Next news to Titanic movie kuria la producer Landau to murishe koi kena khobor pai ase. Tai pra to Oscar te Titanic aro Avatar movie karne tai pra jiti kena ase koishe hoile bi Los Angeles te tai to 63 years hoi kena Friday te muri kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi janai di ase. Next news to US la Kentucky koa la jaga te tai khan ekta jaga te birthday celebrations kura time te shooting kuri kena charjun manu muri kena ase aro tinjun manu to jokhom hoi kena ase. Officer pra 3 AM age te tai khan seven victims ke enika guli to lagi kena ase koi kena tai khan hunishe. Tate pra charjun manu to murishe koi kena janai dishe. Tai khan pra koa to Jesse Garvey koi kena etu manu ke suspected ase koishe, etu manu bi murishe koishe. Kile koile to tai to party, etu party celebrations kuribole nimite tai ke to invite kura nai koishe hoile bi tate tai bi attending kuri kena thakishe koishe. Hoile bi itya tak bi etu kun pra husal enika firing kuri kena morai di kena ase, etu bi clear nai koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Congress pra jua kali medical entrance exam NEET UG to wapas lobi aro paper leak to Supreme Court la supervisions loi kena investigate kuribi koi kena janai dishe. Congress president pra X te koishe ki Modi government pra Supreme Court ke NEET UG la paper leak hua nai koi kena janai dishe. Lakhs of youth ke misha koi ase, tai khan la future bia kuri di ase koishe. Congress leader pra pointed kuri kena etu bi koishe ki education minister pra irregularities aro cheating to few places te enika hoi kena ase koi kena koishe. Hoile bi etu to misleading kuri ase. BJP RSS pra education mafia to promoted kuri ase. Tai khan pra entire education system la control loi kena etu khan kam to kuri ase koi kena claim kuri ase. Etu karne exam to wapas lobo lage. Etu to transparency manner te online te conducted kuribo lage aro paper leak scam upor te Supreme Court la supervisions te investigate kuri kena na culprit ki strict action lobo lage koishe. Prime Minister to mislead kura pra escape kuribole naparibo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to iman hi thakishe, moi khan next video te log kuribo.